Үөһээ Бүлүү улууһун Ороһу нэһилиэгэр сүөһү төбөтүн ахсаанын аччаппат сыаллаах үгүс хайысхалаах үлэ ыытыллар. Ол курдук ааспыт сылга тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктаныан баҕалаах икки эдэр ыалга сүөһү атыылаһыытыгар социальнай субсидия көрүллүбүт. Сиһилии Татьяна Потапова кэпсиир. Ороһу нэһилиэгэр үлэһит күтүөт диэн маанылаан ааттаммыт киин сиртэн тыаҕа көһөн кэлбит Өлүөхүмэттэн төрүттээх Павел Иванов саха киһитин аһатан иитэн олорор ынах сүөһүнү төрөппүттэрин үтүө холобурдарынан Бэйэтин кэтэх хаһаайыстыбатын тэринэр баҕа санаатын олоххо киллэрэригэр көрүллүбүт социальнай субсидия улахан өйөбүл буолбут. Субсидияттан үс сүөһүнү атласпытым былырыын. Онтукам былырыын икки ньирэй төрөөбүтэ төрөөбүттэр. Быйыл бу үс бар. Алта оннук атласпытым. Икки улахан ынаҕы уонна биир тыһаҕаһы отукка ылбытым. Оҕолорум үүтэ суох табыллыбаттар, кэнэҕэски ыччатым туһа үлэлиибин диэн биэс оҕолоох ыал аҕата быйыл бэйэтин сүөһүтүн таһынан ыал киэнин көрүүгэ ылар буолан хотонун кэҥэттэ сылдьар. Инникитин төбөтүн ахсаанын элбэтэр баҕалаах да, оттуур сир суоҕа күчүмэҕэйдэри үөскэтэр. Оттуур сирбит кыаллыбат. Улай сүрдээх киһитэ оттуу техника суоҕун тракторын наада буолбута. Ото сүөһүнү хаҥаппыт киһи диэн алта ыйын ыанарын ахтаах киһитэ киһини туһаныах курдук буоллах. Үүтэ этэ суоҕа табыллыбат буоллаҕа киһитэ. Павел Иванов курдук чөл санаалаах үлэһит дьон инникигэ сыал-сорук туруорунан үлэлииргэ бэлэмнээхтэрэ тыа сирин сайдар чинчилээҕин мэктиэлиир. Татьяна Потапова, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.